Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc singx jiex zorng zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. A'hnoi cuotv daaih Ziouv aengx bun yie maaih qiex taux ziangh hoc aengx baaux nzung ceng Ziouv. Maiv gunv haaix nyungc jiex daaih, maiv gunv haaix nyungc yiem wuov ndaauh, bun yie jorm hnyouv baaux jienv ceng Ziouv nyei nzung. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc singx jiex zorng zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Ziouv nyei hnamv gengh jangx, Ziouv yaac gengh hnyouv ndaangc meih nyei mbuoqc haic, jiex weic meih gengh longx, weic meih zoux nyei nyungc-nyungc yie zanc-zanc ceng meih. Ziepc cin nyungc bun yie nyei hnyouv oix ceng meih. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc singx jiex zorng zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Aengx taux wuov hnoi yie nyei qaqv hei jienv jiex liuz taux ziangh hoc yie duqv mingh buangh Ziouv. Yie nyei hnyouv corc baaux jienv ceng meih nyei nzung. Ziepc cin hnyangx liuz aengx taux maanc gouv maanc doic. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc singx jiex zorng zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Yesu zoux jangx jiex daaih ziux hmuangx nyei lungh ndiev, koi yie nyei m'zing bun yie buatc. Meih nyei njang-laangc bun yie gengh daaih juangc maengc. Yie daaih naaiv buoqc zaangc Ziouv, yie daaih naaiv buoqc jiex baengc. Yie longc nzuih gorngv meih se yie nyei Ziouv. Meih benx yie hnamv nyei Ziouv, meih gengh puix duqv yie ceng. Meih za'gengh longc bun taux yie nyei maengc. Zoux hungh nyei hungh yiem wuov hnaangx jiex nyei tin-dorngh, meih siev jienv njang-laangc nyei guoqv. Yiem ganh zoux faix jiex meih gamh nziex nyei baamh gen, weic meih hnamv meih laengz siev ganh. Yie daaih naaiv buoqc zaangc Ziouv, yie daaih naaiv buoqc jiex baengc. Yie longc nzuih gorngv meih se yie nyei Ziouv. Meih benx yie hnamv nyei Ziouv, meih gengh puix duqv yie ceng. Meih za'gengh longc bun taux yie nyei maengc. Yie zungv maiv hiuv zuiz nyei jaax-zinh zuoqc taux buangh Ziouv yiem ziepc nzaangc jaax. Yie zungv maiv hiuv zuiz nyei jaax-zinh zuoqc taux buangh Ziouv yiem ziepc nzaangc jaax. Yie yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv, yie yiem naaiv gueic jiex baengc. Yie longc nzuih gorngv meih se yie nyei Ziouv. Meih se yie hnamv nyei Ziouv, meih gengh puix duqv yie ceng. Ziouv za'gengh longc haic bun yie nyei maengc. Yie yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv, yie yiem naaiv gueic jiex baengc, weic Ziouv meih gengh puix duqv liuz yie ceng. Ziouv gengh buangh nzengc hatc maaz, Ziouv nyei hnyouv gengh jangx haic. Ziouv za'gengh longc haic bun yie nyei maengc. Ziouv, yie nzuonx biauv aqv, aengx maiv lauh yie nzuonx tin-dorngh. Ziouv, yie oix nzuonx aqv, Yesu, tov meih dorh yie nzuonx. O, Yesu dorh yie hnoi jiex hnoi, bun yie mangc dingc Ziouv ganh hnangv, bun yie zauh yangh Ziouv nyei jauv, ken jienv yie yiem meih nyei hnamv. Yesu bun yie leih nqoi zuiz, tengx yie hingh jiex nzengc a'hneiv. Gouv jienv yie ziouc maiv gamh nziex, jaiv nqoi ndoh jienv yie nyei lingc. O, mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux, Ziouv, yie nzuonx biauv aqv. Aengx maiv lauh yie nzuonx tin-dorngh. Ziouv, yie oix nzuonx aqv. Yesu, tov meih dorh yie nzuonx. O, Yesu, meih yiem wuov zuov jienv, weic meih yie nzuonx. O, yie gengh maiv hiuv oix duqv buatc nyei, yie zungv wuom-mueic duqv sortv buangh nzengc. Mv baac yie hiuv za'gengh longx haic, dongh Ziouv Yesu benx ziangh nyei dorngx. Zuov taux wuov hnoi yie ziouc hiuv duqv, gengh maiv orn-lorqc duqv maaih lamh kaux. Buangh nzengc nyei hnamv, buangh nzengc baengh orn, dongh yie taux tin-dorngh biauv. Ziouv dorh yie nzuonx biauv, yie oix nzuonx yietc liuz nyei biauv. Ziouv, yie oix buatc meih, yie oix caux meih yiem tin-dorngh. Ziouv dorh yie nzuonx biauv, yie oix nzuonx yietc liuz nyei biauv. Ziouv, yie oix buatc meih, yie oix caux meih yiem tin-dorngh. O, Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv weic Ziouv bun nyei kuv fienx. Ziouv laengz jeiv nyei bun yie mbuo yietc zungv dongh sienx Ziouv, dongh mv gaengh sienx nyei yaac fih hnangv nyei. Ziouv oix ninh mbuo sienx. Yie mbuo laengz zingh haic bun yie mbuo ih hnoi haih yiem naaiv juangc jienv fu-sux Ziouv. Baaux nyei nzung zoux nyei yietc zungv se weic oix fu-sux, weic ceng Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Laengz zingh haic bun yie mbuo haih yiem naaiv longc yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo nyei sin haih wangc siangx nyei. Dongh mv wangc siangx nyei yaac bun ninh mbuo nyei hnyouv haih maaih orn-lorqc nyei aengx daaih juangc jienv fu-sux Ziouv. Yie mbuo za'gengh maaih camv nyungc ziex nyungc nyei daaih weic laengz zingh Ziouv. Ih zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Dongh diuh hnyouv yiem Yesu se Ziouv njaaux nyei waac. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo haih horpc fiem dongh eix. Cingx jorm hnyouv juangc jienv zunh Ziouv nyei kuv fienx, dongh Ziouv benx ziangh bun mbuo zoux nyei gong. Dongh hnyouv fu-sux Ziouv, lungh ndiev mienh cingx taaih Tin-Hungh. Dongh diuh hnyouv yiem Yesu gengh maiv hungh hec zoux. Saadaan oix daaih hoic mbuo sienx Yesu nyei mienh. Laaix zuiz nduoh zoux hnyouv hlo mbuo oix gunv mienh. Laaix ganh guaix maaih zipv mienh kuinx nyei waac. Kungx lorz sienx fim couv naaic se caeqv zaanv nyei gorn-baengx. Dongh diuh hnyouv yiem Yesu yaac oix zuqc zatv ganh. Maaih douc ganh nyei nza'hmien yaac zipv mienh kuinx mbuo. Zuqc daux gaux doqc Ging-Sou yaac ei jienv zoux, yaac goiv eix tov Singx Lingh daaih tengx mbuo. Lomh nzoih bun Singx Lingh nziex jienv cingx haih dongh diuh hnyouv. Jorm hnyouv zoux kuv sic orqc. Weic zuqc haaix nyungc mbuo hoqc taux naaiv hoc-dauh? Weic zuqc maaih mienh namx hnyouv taux kuv sic jauv. Liuz nor mbuo se daaih gorngv mbuo zuqc jorm hnyouv taux kuv sic. Gaa^laa^tie Sou 6 zaang 7 yiemc taux 10 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc. Gaa^laa^tie Sou 6 zaang 7 taux 10 yiemc gorngv, maiv dungx nduov ganh. Maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Mienh zuangx haaix nyungc ziouc siou duqv wuov nyungc. Se gorngv mienh sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux, se hnangv zuangx nyim njiec ndau nor, siou daaih nyei se bun ninh zuqc daic. Mv baac mienh ei Singx Lingh zuangx, Singx Lingh ziouc bun ninh siou daaih nyei duqv yietc liuz nyei maengc. Zoux kuv sic maiv dungx namx hnyouv. Se gorngv mbuo maiv tuix nor, taux ziangh hoc mbuo ziouc maaih siou-seng. Hnangv naaic, haaix zanc maaih qangx, mbuo oix zuqc zoux kuv sic tengx zuangx mienh. Lengc jeiv nyei oix zuqc tengx weic sienx Yesu benx yietc biauv mienh wuov deix. Baulo gorngv fih hnangv nyei mbuox taux da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'3 zaang 13 yiemc, mbuox taux Te^saa^lo^ni^gaa Saengv fih hnangv nyei, ninh gorngv, Gorx-youz aac, meih mbuo zoux kuv sic maiv dungx namx hnyouv. Weic naaic mbuo se daaih dorh daaih gorngv oc, ih hnoi nyei hoc-dauh se daaih gorngv taux gorngv oix zuqc jorm hnyouv yiem kuv sic. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Yie jangx taux zinh ndaangc yie mbuo mouz laanh mienh, yie sienx gorngv zueiz jienv naaiv mienh ninh mbuo yaac jangx taux fih hnangv nyei. Zinh ndaangc dongh ninh mbuo kov sienx Ziouv nyei ziangh hoc ninh mbuo gengh jorm hnyouv haic yiem Ziouv. Jorm hnyouv nyei ei Ziouv nyei waac, jorm hnyouv zoux kuv sic. Mv baac ziangh hoc jiex jienv mingh, ziangh hoc lauh jienv mingh, ninh mbuo maengc jiex jienv mingh, maaih ziex nyungc daaih nyauv ninh mbuo. Maaih deix maaih zeqc naanc, maaih deix maaih naanc zingh, maaih deix maaih mienh ging-borqc, maaih deix maaih mienv ging-borqc, maaih deix maaih baamh gen nyei ga'naaiv daaih baeng, baamh gen ga'naaiv daaih zorv daaih nyau. Zaangc Diex, bun ninh mbuo namx hnyouv yiem Ziouv, namx hnyouv yiem zoux kuv sic nyei mienh. Weic naaiv Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng dorh Ziouv nyei waac daaih njaaux taux yie mbuo, bun yie mbuo hnyouv namx nyei mienh haih hnyouv nyiemz fingv jiez daaih, Zaangc Diex. Weic zuqc yie mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv gengh puix duqv yie mbuo buoqc zaangc, puix duqv yie mbuo taaih, puix duqv yie mbuo ceng, yie mbuo zaangc dongh zeix lungh zeix ndau daaih wuov dauh Ziouv, Zaangc Diex, gengh mbuoqc horngh peix fuc. Meih zeix yie mbuo daaih, zeix nyei mienh, zuiz-mienh zieqv duqv zeix yie mbuo daaih wuov dauh Ziouv, liuz mbuo bun nyungc-nyungc taaih, bun nyungc-nyungc puix duqv bun taux meih, bun meih zipv njang-laangc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv nyei, yie hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh jiu-baang mienh muoz ninh mbuo maaih ziex nyungc weic ziex nyungc ninh mbuo mv haih duqv daaih dangh naaiv buoqc zaangc. Mv baac tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo haih zieqv duqv gorngv ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv. Mv gunv ninh mbuo yiem haaix ndau baac Ziouv mv leih ninh mbuo, bun ninh mbuo mv duqv leih go Ziouv, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv nyei, laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Se gorngv maaih baengc deix fai ni maaih buangh zuqc kouv naanc deix, tov Ziouv nzie jienv bun ninh mbuo buangh zuqc nyei, ninh mbuo haih diev duqv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei, bun ninh mbuo maaih lamh hnamv dorngx yiem Ziouv Yesu Giduc. Yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc jiex jienv mingh mv baac Ziouv yietc liuz mv jiex, Zaangc Diex. Weic naaiv bun ninh mbuo dorh ninh mbuo nyei maaih lamh hnamv bun yiem Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Mbuo jangx duqv nyei fai oc, maaih nzunc nor maaih dauh mienh ninh daaih naaic Yesu. Mv dauh mienh ninh gorngv, Fin-Saeng aah, yie horpc zuqc hnangv haaix nor zoux haaix nyungc sic cingx duqv yietc liuz nyei maengc? Ninh gorngv mbuox Yesu, mv dauh mienh ninh gorngv yiem Matv^tai Sou 19 zaang 16 yiemc ninh gorngv, Yie zuqc zoux haaix nyungc kuv sic se haih duqv yietc liuz nyei maengc? Kuv sic fai longx nyei sic naaic, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mv haih njoux mbuo. Maiv maaih yietc nyungc dongh mbuo haih zoux nyei haih bun mbuo haih duqv njoux. Mbuo mv haih njoux mbuo ganh, mbuo mv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv duqv njoux nyei mienh, duqv Yesu njoux nyei mienh oc, duqv Tin-Hungh njoux nyei mienh, duqv zipv Tin-Hungh nyei en nyei mienh oix zuqc zoux kuv sic. Oix zuqc zoux kuv sic oc. Mbuo buatc taux weic mbuo sienx Yesu, Ging-Sou gorngv mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en. Ging-Sou mengh nyei yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc taux da'9 yiemc. Baamh mienh haih duqv sienx oc, haih duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei en. Lomaa Sou da'3 zaang 20, Gaa^laa^tie Sou da'2 zaang 16 yiemc. Mv baac sienx liuz Yesu mienh naaic oix zuqc zoux kuv sic, oix zuqc zoux longx nyei sic. E^fe^so Sou da'2 zaang da'10 ninh gorngv, Se Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix meih mbuo daaih, bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, weic yiem seix zaangc zoux kuv sic, dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc liuc leiz ziangx bun mbuo zoux nyei kuv sic. Mbuo jangx jienv oc, Tin-Hungh zeix Aa^ndam caux Haawaa daaih zoux haaix nyungc? Ninh mbuo zoux kuv sic oc. Ndaangc maaih haaix nyungc oc, Aa^ndam zungv zoux gong yiem wuov huingx. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo baamh mienh baamz mbuo nyei zuiz mbuo sai zuqc zoux gong, mv zeiz aqv. Ninh mbuo zoux horpc nyei ziangh hoc caux Tin-Hungh jiu tong ziangh hoc ninh mbuo daaih zoux kuv sic nyei. Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo zoux kuv sic. Hnangv nor mbuo naaic gaax, haaix nyungc se kuv sic oc? Zoux longx nyei sic, zoux zuqc nyei sic, fai kuv sic naaiv yietc nyungc benx njoux en nyei zorng-zengx. Mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo mv zeiz gorngv zoux kuv sic duqv njoux, mv baac duqv njoux nyei mienh naaic zoux kuv sic. Hnangv Gaa^laa^tie Sou da'6 zaang da'9 yiemc gorngv, Zoux kuv sic maiv dungx namx hnyouv. Se gorngv meih mbuo maiv tuix nor, taux ziangh hoc meih mbuo ziouc maaih siou-sengh nor. Mbuo mienh waac gorngv, mv yiemc Ging-Sou naaiv bun cing gorngv mbuo maaih ziangh hoc hnyouv namx aqv. Naaiv hnangv nor, mbuo maaih ziangh hoc hnyouv namx nyei. Mbuo mouz laanh mienh naaic, mbuo jorm hnyouv sienx Yesu nyei oc. Yie buatc maaih deix yiem mbuo naaiv laangz nor, ninh mbuo sienx Yesu ziangh hoc naaic ninh mbuo zungv nyiemv. Ninh mbuo sienx Yesu naaic ninh mbuo a'hneiv gorx, ninh mbuo mv zuqc mienv gunv ninh mbuo, ninh mbuo duqv mienv bungx nqoi, ninh mbuo mv zuqc zuiz gunv ninh mbuo, ninh mbuo a'hneiv gorx, ninh mbuo maaih orn-lorqc gorx yiem ninh mbuo sienx Yesu ziangh hoc ninh mbuo a'hneiv gorx. Mv baac mbuo zieqv duqv oc, weic zuqc dongh norm ziangh hoc naaic ninh mbuo zieqv duqv en-zingh, ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei fuqv, ninh mbuo a'hneiv yiem ninh mbuo hmuangv doic, ninh mbuo a'hneiv ninh mbuo duqv yiem hmuangx nyei bieqc daaih yiem njang nyei, ninh mbuo a'hneiv gorx sienx daaih mv gaengh lauh naaic ninh mbuo a'hneiv gorx doqc Ging-Sou. Mbuo haiz ninh mbuo gorngv, Yie doqc taux mv yiemc, doqc taux mv yiemc, doqc taux mv zaang, mbuo haiz hnangv nor nyei, a'hneiv duqv ziex nyungc nyei. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei oc, weic zuqc maaih orn-lorqc daaih norm ziangh hoc naaic a'hneiv nyei, ninh mbuo a'hneiv zoux kuv sic nyei. daaih doqc Ging-Sou, mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Ninh mbuo a'hneiv gorngv ninh mbuo hmuangv doic oix, ninh mbuo haaix dauh hmuangv doic oix sienx Tin-Hungh nyei. Ninh mbuo hnangv nor nyei oc. Mv baac ziangh hoc jiex jienv mingh. Ziangh hoc jiex jienv mingh oc, mbuo jiez gorn jorm hnyouv nyei, zoux kuv sic nyei hnyouv naaic jiez gorn namx. Mbuo nyei hnyouv namx, mv gunv gorngv weic haaix nyungc oc, weic maaih deix ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc. Maaih deix nor buangh zuqc naanc zingh fai ni, maaih deix mienh ging borqc, maaih deix maaih mienv ging borqc. Mv gunv gorngv weic haaix nyungc baac, maaih deix weic zuiz fai oc, weic ninh mbuo ganh zoux nyei zuiz fai weic zuqc baamh gen jauv baeng ninh mbuo fai weic haaix nyungc baac oc, laaix ninh mbuo zoux nyei fai mv gunv haaix nyungc baac, ninh mbuo laaic duqv gorngv hnangv nor naaic yie zoux longx daaih, buatc mienh zoux waaic nyei naaic yie zoux longx daaih maiv lamh longc mv bei, yie zoux kuv sic naaic maiv lamh longc mv bei, ndongc haaix zoux longx yaac buatc mv buatc tengx duqv haaix nyungc mienh zuangv. Liuz ninh mbuo hnyouv jiez gorn namx jienv mingh yiem ninh mbuo nyei maengc. Maaih deix mienh hnangv nor, yiem Gaa^laa^tie Saengv nyei jiu-baang oc, ninh mbuo hnyouv namx weic ziex nyungc. Baulo gorngv mbuox zoux kuv sic maiv dungx hnyouv namx nor. Hnangv nor mbuo zuqc doqc nzuonx mbuo mangc gaax, Baulo zoux haaix nyungc gorngv mbuox ninh mbuo heuc zoux kuv sic mv dungx hnyouv namx. Ninh mbuo nyei laangz, ninh mbuo nyei saengv oc, ninh mbuo namx hnyouv taux kuv sic nyei jauv oc. Zinh ndaangc ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo jorm hnyouv gorx, ninh mbuo hnyouv namx weic zuqc maaih zunh jaav leiz bieqc ninh mbuo laangz mingh zunh jaav leiz. Ih zanc mbuo buatc oc, maaih buatc mienh zunh jaav leiz, buatc mienh camv gorx mingh muangx nyei. Mbuo ei zien leiz buatc maiv mienh oix mingh muangx, mbuo haih namx hnyouv yiem zien leiz jauv. Buangh zuqc kouv naanc oc. Mv norm jiu-baang naaiv ninh mbuo mv daaih gorngv maaih mienh zunh jaav leiz, ninh mbuo buangh zuqc maaih kouv naanc, buangh zuqc naanc zingh hoic taux ninh mbuo. Ninh mbuo zuqc mienh ging borqc ninh mbuo, weic ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc. Ninh mbuo yiem wuov saengv, yiem wuov ginv lungh ndiev naaic, mienh mangc mv faaux mueic ninh mbuo. Weic zuqc ninh mbuo jiemc daaih, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, hungh jaa yaac mangc mv faaux mueic. Yiem wuov laangz mienh benx nyei mienh mangc mv faaux mueic. Ninh mbuo zoux ziex nyungc hoic ninh mbuo, weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh mbuo zuqc, ninh mbuo laangz zaangc zeix zuqc mienh hoic ninh mbuo, zuqc hungh jaa zeix. Ninh mbuo haiz namx hnyouv haic, mv daan hnangv, ninh mbuo zuqc mienv hoic ninh mbuo. Baulo cingx fiev mv zeiv fienx daaih mbuox ninh mbuo gorngv, kuinx ninh mbuo zoux kuv sic, zoux longx nyei sic, zoux zuqc nyei sic, yiem Ziouv nza'hmien nyei sic naaic, mv dungx namx hnyouv, mv dungx hnyouv namx, oix zuqc jorm hnyouv zoux kuv sic, longc mbuo nyei ziangh maengc, longc mbuo nyei ziangh hoc, longc mbuo nyei zingh ginx, longc mbuo nyei zorng-zengx, laauc caux mbuo maaih nyei zinh nyaanh oc, oix zuqc zoux kuv sic yiem naaiv seix zaangc. Kuv sic haih bun mv gaengh sienx nyei mienh haih buatc taux dongh mbuo sienx wuov dauh zoux kuv sic nyei Ziouv. Zoux kuv sic naaic benx zorng-zengx oc, bun mbuo buatc taux dongh zoux kuv sic nyei Ziouv. Tin-Hungh naaic se gorngv mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv oc, nyungc-nyungc ninh zoux yiem naaiv Ging-Sou naaiv benx kuv sic, benx longx nyei sic. Yesu yietc nyungc mv zoux waaic jiex hoic mienh. Ninh daaih njoux mbuo. Yiem Matv^tai Sou da'5 zaang 16 yiemc gorngv, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv dang nor, Yesu gorngv oc, ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih meih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Mbuo nyei maengc, yie gorngv oc, zanc-zanc zoux zorng-zengx. Mbuo nyei maengc naaic bun mienh taaih Tin-Hungh fai daanh Tin-Hungh. Mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, heuc mbuo zoux kuv sic, bun mienh buatc mbuo zoux nyei kuv sic, mienh ziouc haih taaih tin-dorngh Diex. Mv zeiz taaih meih mbuo, o, deix mienh zoux kuv sic, mv zeiz, o, deix mienh naaic benx Yesu Giduc nyei mienh, gan Tin-Hungh nyei mienh, hiuv Tin-Hungh nyei mienh, ei Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, muangx Tin-Hungh waac mienh, benx Yesu nyei mienh, Giduc mienh. O, naaic hnangv nor, ninh mbuo taaih mbuo nyei Zaangc Diex, gorngv ceng Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo ziangh nyei, ninh mbuo zoux nyei sic. Weic naaiv mbuo zoux nyei sic naaic bun mienh haih taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex fai haih daanh mbuo tin-dorngh Diex. Hipv^lu Sou da'6 zaang da'10 yiemc gorngv, Tin-Hungh se baengh fim nyei, ninh maiv haih la'kuqv meih mbuo zoux nyei gong, yaac maiv la'kuqv meih mbuo, bun cing meih mbuo hnamv ninh, dongh meih mbuo tengx ninh. Mienh yaac zanc-zanc tengx jienv mingh. Ninh gorngv Tin-Hungh mv la'kuqv mbuo zoux nyei kuv sic. Maaih deix mienh ninh mbuo zoux kuv sic naaic, mienh mv buatc ninh mbuo, mienh mv zieqv duqv ninh mbuo zoux nyei kuv sic oc, ninh mbuo haih namx hnyouv. Yie zoux ndongc haaix weic Tin-Hungh yaac haaix jangx mienh mv buatc nor, yie zoux haaix nyungc baac haaix jangx mienh mv zieqv duqv nor. Yiem jiu-baang nor mbuo maaih ziex dauh yiem nqa'haav zoux ziex nyungc, zoux nyei gong naaic mv maaih dauh zieqv duqv. Mv baac zuov taux ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo zoux nyei naaic, Tin-Hungh mv haih la'kuqv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv yietc zaanv wuom oc, weic Yesu nyei mbuox bun Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh zungv mv la'kuqv. Naaiv mbuo zuqc zieqv duqv oc, wuom naaic yiem haaix norm deic-bung baac, jiemc nyei deic-bung baac, wuom naaic mv zuqc maaiz camv nyei oc. Mbuo jiex jauv naaic haaix buonc mienh baac ninh mbuo zipv kaeqv naaic ninh mbuo bun wuom meih hopv nyei. Wuom zungv weic wuom mv zuqc maaiz nyei, da'baav yiem ndau ndoqv zaangh daaih fai yiem ndau wuom-kuotv zaangh daaih fai oc, yiem ndau wuom-guaengv zaangh daaih fai oc, wuom naaic mbuo bun mienh naaic Tin-Hungh zungv mv la'kuqv. Hnangv nor naaic mbuo zoux nyei kuv sic naaic Tin-Hungh gauh fai mv la'kuqv oc. Yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang 15 yiemc gorngv, oix zuqc faix fim, maiv dungx bun haaix dauh zoux orqv winh orqv. Mv baac laanh oix zuqc zanc-zanc lorz qangx zoux longx bun laanh, yaac zoux longx bun zuangx mienh. Naaiv zoux kuv sic oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc laanh zoux longx bun laanh, zoux kuv sic bun laanh. Weic zuqc hnyouv Hipv^lu Sou da'10 zaang 24 gorngv, mbuo yaac oix zuqc hnamv mangc gaax hnangv haaix nor haih tengx laanh yietc zei hnamv laanh, yietc zei zoux kuv sic. Hipv^lu Sou heuc mbuo gorngv, da'10 zaang 24 gorngv, mbuo zuqc hnamv mangc gaax mbuo hnangv nor yietc zei zoux kuv sic maaih leiz gorngv meih zoux kuv sic nyei oc. Mv baac yietc zei aengx gauh zoux kuv sic camv jienv mingh. Yiem meih maengc meih zuqc hnamv longx deix mangc gaax meih hnangv nor zoux kuv sic oc. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Da'yietv mbuo hoqc taux oc, jorm hnyouv zoux kuv sic weic mbuo siou, mbuo duqv siou nyei. Mbuo zuangx nyei mbuo duqv siou. Weic naaiv oc, mbuo zuqc jorm hnyouv zoux kuv sic weic mbuo siou dongh mbuo zuangx nyei. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo maiv dungx nduov ganh, maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Mienh zuangx haaix nyungc ziouc siou duqv wuov nyungc. Gaa^laa^tie Sou da'6 zaang da'7 yiemc, zuangx mbiauh siou duqv mbiauh, zuangx maeqc siou duqv maeqc nyei. Yie mv zoux jiex ndeic, mangc gaax meih haaix nor hiuv duqv naaic oc. Yie mv zoux jiex ndeic mienh. Zuangx zuiz siou duqv daaih zuqc daic. Ging-Sou ninh gorngv zuangx kuv sic oc, sortv Singx Lingh bun zuangx biouv benx kuv sic, siou daaih duqv benx ziangh maengc. Ninh gorngv taux mengh bun mbuo mangc taux hnangv nor. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'9 zaang da'6 yiemc gorngv, haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc, zuangx camv ziouc siou duqv camv. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, m'daaih hnangv mbuo fongc horc Tin-Hungh, hnangv mbuo zoux ndeic nor. Yie mv zoux jiex ndeic mv baac zinh ndaangc yie faix zoux yie buatc mienh zoux ndeic. Haaix buonc mienh oc, ninh mbuo zuangx yietc tongv cuqv fai yietc tongv mbiauh fai oc, yietc tongv dopc fai oc, ninh mbuo daaih zuangx daaih naaiv siou duqv naaic, daaih dongh wuov gouv ninh mbuo daaih ei jienv naaic hnangv. Mv baac mienh zuangx 10 tongv nyei mienh daaih siou duqv gauh camv deix zuangx yietc tongv nyei mienh. Mv gunv gorngv maaih gaeng nyanc fai maaih haaix nyungc mv benx fai oc, zuangx camv nyei daaih siou duqv gauh camv. Meih zuangx buo norm mbong nyei mienh oc, daaih siou duqv gauh camv zuangx yietc norm mbong nyei mienh. Naaiv naaic pou-tong nyei, zoux lingh zoux ndeic zoux gong nyei, waac-fangx fai gorngv waac-beiv nyei eix leiz naaic hnangv nor. Maiv zuangx nyei mienh naaic maiv haih duqv siou, zuangx zoqc naaic maiv haih duqv siou camv. Naaiv yaac njaaux taux mbuo naaic hnangv nor nyei. Mbuo mv zuangx naaic mbuo maiv haih duqv siou, hnangv mbuo mv zuangx yietc nyungc naaic mbuo mv duqv siou nyungc. Zuangx zoqc mienh naaic maiv haih duqv siou. Mbuo mv zuqc gorngv oc, mv zuqc zoux ndeic mienh haih hiuv duqv gorngv naaiv nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mv baac mbuo zoux ndeic mienh nor mbuo gauh hiuv duqv ninh nyei eix leiz. Yiem naaiv oc buoqc zaangc siec hnoi oc. Siec hnoi naaic benx yietc norm buoqc zaangc oc. Mbuo nyei waac gorngv taux gorngv benx yietc norm buoqc zaangc. Yiem naaiv yietc norm buoqc zaangc nyei ziangh hoc naaic maaih 168 dimv, 168 norm ziangh hoc. Siec hnoi naaic benx yietc norm buoqc zaangc nyei ziangh hoc oc. Liuz nor wuov hnoi naaic yietc norm buoqc zaangc maaih 168 norm ziangh hoc. Mbuo mv haih longc yietc norm ziangh hoc. Yietc norm buoqc zaangc naaic mbuo longc norm ziangh hoc daaih naaiv liuz, liuz mbuo longc yietc norm ziangh hoc daaih naaiv lorz liuz Tin-Hungh, mbuo gorngv, Ov, naaic mbuo zuangx camv haic, mbuo duqv siou duqv camv aqv. Mv haih hnangv nor. Weic naaiv yie gorngv nyei eix leiz naaiv, yietc norm siec hnoi benx norm buoqc zaangc naaiv oc, mbuo zuqc longc ziangh hoc gauh camv deix yietc norm buoqc zaangc naaiv daaih naaiv buoqc zaangc caux Tin-Hungh, weic zuqc mbuo zuangx naaic mbuo siou nyei. Se gorngv mbuo mv zuangx camv oc, mbuo mv dorh Tin-Hungh nyei nyim daaih zuangx yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv doqc Ging-Sou, mbuo mv daux gaux, mbuo mv muangx Tin-Hungh nzung yiem wuov biauv oc, yietc norm buoqc zaangc naaic mbuo daaih yietc nzunc hnangv nor, mbuo gengh zuangx duqv zoqc gorx. Yietc norm ziangh hoc, yietc norm buoqc zaangc maaih 168 norm ziangh hoc oc. Siec hnoi maaih 168 norm ziangh hoc, mv baac mbuo longc yietc norm ziangh hoc daaih naaic, mbuo gengh zuangx duqv zoqc gorx mv fungc aqv. Mbuo mv haih longc yietc norm ziangh hoc daaih lorz Tin-Hungh liuz gorngv mbuo siou duqv camv nyei. Mbuo oix siou duqv camv yiem Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc zuangx camv nyei yiem mbuo ganh buonv-deic maengc. Mbuo nzuonx mingh mbuo oix zuqc hoqc nzung, mbuo mv haih hoqc 10 buon nzung yiem naaiv oc. Liuz gorngv mbuo haih, mbuo nzuonx mingh mbuo zuqc muangx nzung, oix zuqc ganh baaux nzung ceng Tin-Hungh yiem mbuo ganh buonv-deic maengc. Mbuo ganh zuqc doqc Tin-Hungh waac, muangx Tin-Hungh nyei doz yiem mbuo ganh buonv-deic maengc. Mbuo zuqc haiz Ziouv nyei waac, hiuv Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei waac, ei Ziouv waac yiem mbuo ganh buonv-deic maengc. Yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei, duqv Tin-Hungh hiuv duqv mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Da'yietv naaic, jorm hnyouv zoux kuv sic weic zuqc mbuo siou nyei dongh mbuo zuangx nyei oc. Mv baac mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc mbuo zoux nyei sic. Naaiv naaic da'yietv hnangv nor nyei. Mv dungx nduov ganh oc. Baamh mienh ninh mbuo haih nduov duqv ninh mbuo oc, mv baac nduov mv duqv zuqc Tin-Hungh. Maaih cong-mengh jiex wuov dauh hungh ninh hnangv naaiv gorngv oc. Solomon Hungh ninh hnangv naaiv gorngv, Gorngv Seix Zaangc Sou 12 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc. Mv yiemc Ging-Sou naaiv benx yietc yiemc dongh yie oix jiex wuov yiemc Ging-Sou. Ninh gorngv, naaiv deix yietc zungv sic haiz liuz aqv. Ninh gorngv seix zaangc ninh gorngv mv maaih Tin-Hungh nor nyungc-nyungc kungx-morngh. Mv maaih Tin-Hungh nor nyungc-nyungc kungx-morngh oc. Mv baac maaih Tin-Hungh nor, mv deix setv mueiz waac hnangv nor. Ih zanc gorngv setv mueiz waac oix zuqc gamh nziex taaih Tin-Hungh yaac ei jienv ninh nyei leiz-latc zoux. Naaiv se yietc zungv baamh mienh oix zuqc zoux nyei. Baamh mienh mouz laanh mienh oix zuqc ei Tin-Hungh waac. I diuc oc, mbuo ei Tin-Hungh fai mv ei yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Mv baac 14 yiemc ninh gorngv weic zuqc baamh mienh zoux nyei yietc zungv sic, kuv sic, zoux nyei yietc zungv sic, liemh bingx jienv zoux nyei sic, maiv gunv longx fai ciouv, Tin-Hungh oix siemv nzengc. Naaiv mbuo buatc zorqv mbuo doqc loz-ngaengc waac mbuo buatc zoux longx nyei sic mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv oc. Zoux waaic nyei sic mbuo zuqc Tin-Hungh zioux oc. Somc nyungc-nyungc dongh maaih cong-mengh jiex wuov dauh hungh, Solomon Hungh ninh gorngv, mbuo baamh mienh yietc zungv zoux nyei sic naaic, bingx jienv zoux nyei sic fai dorng zuangx zoux nyei sic fai gem jienv fai koi nqoi nyei sic naaic, mv gunv longx nyei sic fai ciouv sic naaic, Tin-Hungh oix siemv. Naaiv maaih eix leiz gorngv siemv joux waac, sienx Yesu mienh naaic siemv se gorngv ndortv zuiz, ndortv deic nyuoqc mv zeiz oc. Siemv joux waac naaic mbuo zuqc gorngv mengh mbuox Tin-Hungh dongh mbuo zoux nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, yiem mbuo sienx Tin-Hungh wuov hnoi, taux mbuo nzuonx seix oc, mbuo zuqc binv mbuox fai gorngv gorngv mengh mbuo zoux nyei, mbuo hnangv nor ziangh, mbuo hnangv nor zoux nyei, yiem Tin-Hungh nza'hmien dongh ninh bun nyei ziangh hoc. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor oc. Mbuo jorm hnyouv weic zuqc hnyouv mbuo haih nduov duqv mbuo ganh oc. Gorngv mbuo sienx Yesu naaiv naaic jienv gorngv, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei, gorngv mbuo sienx Yesu nyei mv baac mbuo mv ei Ziouv yaac haih hnangv nor nyei. Weic zuqc mbuo haih nduov ganh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuangx nyei, mbuo siou nyei. Yaakopv ninh gorngv naaiv naaic maiv lamh longc oc. Se gorngv mbuo sienx mbuo mv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc. Naaiv mbuo buatc taux yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo haih gorngv nduov mbuo ganh, gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mv baac mv ei Tin-Hungh lingc. Naaic yaac maiv lamh longc oc. Weic zuqc deix naaic hnangv yie gorngv nor, mbuo mienh sienx mbuo gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mv baac mv ei Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv haaix dauh hnamv yie zuqc ei jienv nyei lingc zoux. Haaix dauh sienx yie nor, zuqc ei jienv nyei waac zoux. Hnangv nor mbuo mv haih gorngv mbuo sienx mbuo mv ei nyei. Hipv^lu Sou 4 zaang 13 yiemc gorngv, maiv maaih haaix nyungc bingx duqv Tin-Hungh jienv. Daaux nzuonx maanc muotc yietc zungv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien koi nqoi nzengc. Mbuo oix zuqc zorqv mbuo nyei nyungc-nyungc binv mengh mbuox ninh. Mv yiemc Ging-Sou nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc mouz laanh mienh jangx jienv yiem mbuo nyei maengc. Mv maaih yietc nyungc oc, mbuo zuangx nyei, mbuo siou, weic naaiv mbuo zuqc jorm hnyouv nyei zuangx oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mv maaih haaix nyungc dongh mbuo zoux nyei haih bingx duqv Tin-Hungh jienv. Daaux nzuonx maanc muotc yietc zungv oc, yiem Tin-Hungh nza'hmien koi nqoi nzengc. Mbuo hnangv yie gorngv nor, mbuo laaic duqv mbuo haih bingx, mv maaih haaix nyungc haih bingx duqv jienv Tin-Hungh, mv maaih haaix nyungc bingx duqv mbuox Tin-Hungh. Mouz laanh mienh zuqc Tin-Hungh nyei waac siemv oc. Yo^han Sou 12 zaang 48 yiemc. Mbuo zuqc Tin-Hungh waac siemv mbuo, yaac zuqc Ziouv ganh siemv mbuo oc. Mbuo zuqc binv mengh, gorngv janx nyei waac naaic accountable. Binv mengh naaic hnangv nor nyei, binv mengh naaic accountable naaic hnangv mbuo gorngv nor, mbuo zoux fu'jueiv mienh oc, mbuo zuqc binv mengh mbuo zoux mbuox mbuo domh mienh. Mbuo i hmuangv mienh naaic, mbuo zuqc binv mengh mbuox mbuo zoux auv zoux nqox mienh. Zoux auv nyei mienh zuqc binv mengh mbuox ninh mbuo zoux nqox mienh. Zoux nqox mienh zuqc binv mengh oc, mbuo taux auv. Janx nyei waac nyei eix leiz naaic accountable naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv meih oix zoux haaix nyungc sueih binc meih zoux. Mv zeiz oc. Meih zoux auv nyei mienh, meih zoux nqox mienh, mbuo zuqc laanh hnangv nor zuqc binv mengh mbuox laanh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux nyei oix zuqc mbuox mengh. Mbuo zuqc zoux nyei nyungc-nyungc oc, mv dungx, weic naaiv ninh gorngv heuc mv dungx namx hnyouv, oix zuqc jorm hnyouv zoux kuv sic, weic zuqc mbuo zuangx nyei mbuo duqv siou, Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Zuangx kuv sic zaih dangh nziouv zanc ziouc siou duqv longx nyei sic. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Maaih deix oc, mbuo gorngv hnangv yie zoux kuv sic yaac mv buatc duqv siou. Yie zoux kuv sic hnangv, mv baac kungx buangh zuqc waaic nyei sic hnangv, kungx taav jangv hnangv nor. Mv gunv gorngv yiem naaiv seix zaangc meih mv duqv siou dongh meih zuangx nyei longx nyei sic, kuv sic oc, mv baac meih buangh Tin-Hungh naaic meih zingh nyeic mv ndortv. Ging-Sou ninh gorngv mbuo mouz laanh mbuo zuangx nyei mbuo duqv siou Tin-Hungh nyei waac naaic, ninh mv la'kuqv mbuo zoux nyei. Zoux nyei kuv sic naaic hnangv nor nyei. Yesu gorngv taux duqv zipv zingh nyeic weic zoux nyei kuv sic. Yiem Matv^tai Sou 10 zaang 41 mingh taux 44 ninh gorngv, haaix dauh zipv dauh douc waac mienh, weic zuqc ninh zoux douc waac mienh, wuov dauh ziouc duqv zipv zingh nyeic hnangv douc waac mienh duqv zipv zingh nyeic nor. Ninh gorngv, se gorngv dauh mienh zoux douc waac mienh, meih zipv ninh, ninh zoux nyei gong meih yaac maaih buonc duqv zipv dongh ninh zoux nyei gong nyei zingh nyeic. Naaic da'hnangv nor, hnangv mbuo mienh nor, da'hnangv mbuo buatc taux maaih buonc zoux. Se gorngv mienh zoux waaic, mbuo caux jienv zoux, mbuo yaac maaih buonc oc. Maaih mbuo zipv zoux waaic mienh. Weic naaiv Ging-Sou yiem wuov 1 Yo^han Sou, 2 Yo^han Sou, 3 Yo^han Sou ninh gorngv, zoux waaic nyei mienh jiex mbuo nyei laangz maiv dungx zipv. Ninh mbuo jaav douc waac mienh jiex mbuo laangz maiv dungx zipv. Se gorngv meih zipv nor, meih maaih buonc caux ninh mbuo douc jaav nyei waac nyei mienh. Mv baac se gorngv haaix dauh zoux benx douc Tin-Hungh waac ei zien leiz douc nyei mienh, mbuo zuqc zipv, mbuo zuqc maaih buonc caux jienv ninh mbuo zoux. Mbuo doqc 2 Yo^han Sou, 3 Yo^han Sou gorngv duqv mengh gorngv mbuox mbuo hnangv nor. Ninh gorngv haaix dauh zipv dauh douc waac nyei mienh, weic zuqc ninh zoux douc waac mienh, wuov dauh ziouc duqv zipv zingh nyeic hnangv douc waac nyei mienh zipv zingh nyeic nor. Haaix dauh zipv kuv mienh, weic zuqc ninh zoux kuv mienh, wuov dauh ziouc duqv zipv zingh nyeic hnangv kuv mienh zipv nor. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh bun korqv wuom oc yietc dauh naaiv deix faix nyei sai-gorx hopv, weic zuqc ninh mbuo zoux yie nyei sai-gorx, wuov dauh nyei zingh nyeic za'gengh maiv ndortv. Naaiv ninh bun mangc oc, zipv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, zoux Tin-Hungh gong nyei mienh oc, mv gunv haaix dauh mienh baac yietc zaanv wuom weic Tin-Hungh mbuox mv ndortv. Hnangv nor, se gorngv mbuo maaih hnyouv buatc mienh oc, hiuv duqv mienh qiemx zuqc nyei, mbuo longc mbuo nyei zinh, longc mbuo nyei nyaanh tengx mienh naaic gauh fatv mv ndortv oc, weic zuqc naaic jaaix nyei. Wuom oc, zuov mbuo yiem ndau ndoqv zaangh daaih fai yiem ndau wuom-kuotv zaangh daaih, mbuo bun zungv ndortv zingh nyeic nor, weic zuqc mbuo hnangv nor zoux nor. Naaic Tin-Hungh naaic ninh mv la'kuqv mbuo zoux nyei. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux, maiv dungx, ninh gorngv mv maaih haaix nyungc, mv maaih haaix nyungc oc, Tin-Hungh m'zing mv buatc, nyungc-nyungc Tin-Hungh m'zing buatc nzengc. Weic naaiv oc, mbuo jorm hnyouv nyei zoux kuv sic weic zuqc mbuo zuangx nyei mbuo duqv siou. Da'nyeic nyungc, mbuo zuqc jorm hnyouv nyei zuov jienv oc, jorm hnyouv nyei zoux kuv sic, zuov jienv taux siou-seng. Mbuo mienh waac gorngv siou-seng nor, naaiv yiem Gaa^laa^tie Sou 6 zaang 9 yiemc gorngv, zoux kuv sic maiv dungx namx hnyouv. Se gorngv mbuo mv tuix bouc, taux ziangh hoc mbuo ziouc maaih siou-seng. Mbuo mienh waac gorngv taux ziangh hoc. Hnangv nor siou-seng naaic mv zeiz ih zanc oc. Maaih camv mienh mbuo laaic gorngv, yie zoux kuv sic gan longx Tin-Hungh, ih zanc naaiv daaih yiem naaiv baamh gen yie duqv ziex nyungc zeiz lorqc. Ih zanc mbuo maaih orn-lorqc nyei maengc, mbuo mv maaih guaix nyei maengc yiem mbuo nyei maengc. Mv baac camv nyei siou-seng naaic mv zeiz naaiv baamh gen duqv. Camv nyei mv deix zingh nyeic naaiv yiem wuov tin-dorngh oc. Da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou 3 zaang 13 gorngv, gorx-youz aah, meih mbuo zoux kuv sic maiv dungx namx hnyouv. Maiv dungx namx hnyouv yiem Janx-Gikc nyei waac naaic benx hatc nyei waac. Ninh gorngv heuc mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zoux kuv sic, zoux ei jienv Tin-Hungh nyei waac, zoux zuqc nyei sic naaic, mv dungx namx hnyouv, naaiv benx hatc. Baulo ninh hatc Gaa^laa^tie Saengv nyei jiu-baang oc nyei waac bun taux ninh heuc mbuo, dingh jienv heuc mbuo mv dungx namx hnyouv, mv dungx hnyouv namx, mv dungx kouv, mv dungx ndortv hnyouv, mv dungx gorngv gunv zoux jienv kuv sic mingh. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo zoux longx nyei sic horpc zuqc dongh zoux Ziouv a'hneiv nyei sic. Buatc mienh camv mv zoux longx nyei sic, mbuo zoux longx sic mbuo haih namx hnyouv nyei fai oc? Buatc mienh mv zoux kuv sic nor, mbuo zoux kuv sic mbuo namx hnyouv nyei fai oc? Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux mbuo nyei maengc nyei. Ninh gorngv taux gorngv namx hnyouv fai gorngv tuix bouc naaic hnangv zoux baeng nyei waac nor. Mbuo mienh naaic camv nyei, Baulo naaic ninh zuqc baeng-bieiv zorqv ninh mingh oc. Ninh gan jienv baeng-bieiv mingh ziex nyungc nyei baeng, haiz maaih ziex nyungc liuz wuov gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo buatc taux baeng nyei waac-fangx. Ninh dorh baeng nyei waac nyei eix leiz daaih beiv taux ninh gorngv heuc mbuo mv duqv tuix bouc, mv duqv namx hnyouv naaic. Eix leiz naaic ninh zorqv zoux baeng nyei waac daaih gorngv taux ninh gorngv namx hnyouv fai tuix bouc naaic zoux baeng nyei waac suei oc. Namx hnyouv fai tuix bouc naaic ninh mbuo suei, ninh mbuo guangc mv mborqv jaax. Ninh mbuo mangc daaih oc, mienh camv haic buatc win-wangv nyei baeng camv gorx mborqv mbuo, mbuo nyei baeng zoqc gorx mbuo za'naaic guangc buoz guangc zaux, za'naaic mv maaih hnyouv oix mborqv jaax, mv maaih hnyouv oix doix-dekc, mv maaih hnyouv oix zoux longx nyei sic, mv maaih hnyouv oix doix-dekc taux dangv mbuo nyei deic-bung. Naaiv naaic eix leiz hnangv nor nyei, mborqv jaax piatv nyei ziangh hoc, dongh taux ziangh hoc zuqc mborqv jaax ninh mbuo mv mborqv oc. Ninh naaiv dangh mienh duqv hingh nyei ziangh hoc ninh mv duqv siou. Se gorngv ninh mbuo gitv lungh ndiev naaic nor, mborqv jaax hingh nzengc, ninh mbuo duqv gunv deic-bung nor, deic-bung nyei ga'naaiv ninh mbuo duqv zorqv daaih benx ninh mbuo nyei, benx ninh mbuo nyei siou-seng aqv, ninh mbuo duqv naaic aqv. Mbuo buatc nyei oc, yiem wuov loz-ngaengc waac wuov, ninh mbuo bieqc mingh mborqv oc, I^saa^laa^en Mienh mingh mborqv norm laangz, ninh mbuo bieqc mingh mborqv daaih haaix nyungc mv baac meih buatc mv duqv zorqv daaih meih ganh longc oc. Zorqv daaih ndui zunv dorngx hnangv oc. Mv baac maaih dauh mienh ei gengh wuov oc, ninh buatc oc, lui buatc nyaanh a'hneiv zorqv daaih biopv jienv ninh mbuo biauv wuov oc, mbuo buatc taux ninh siou-seng. Yaagorpc Sou 5 zaang 7 yiemc taux 8 yiemc ninh gorngv, Gorx-youz aah, meih mbuo oix zuqc longc noic zuov taux Ziouv aengx daaih. Mangc gaax, zoux ndeic nyei mienh ndongc haaix longc noic zuov jienv siou ndeic jaaix haic nyei laangh ziqc, ninh yaac longc noic zuov ciouh gen mbiungc yaac cunh gen mbiungc daaih. Meih mbuo yaac oix zuqc longc noic liepc dingc hnyouv weic zuqc Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv. Ninh gorngv eix leiz nor, maaih mienh oc, jorm hnyouv zuov jienv Ziouv oc, jorm hnyouv zoux kuv sic zuov jienv. Ih zanc meih mbuo zoux longx nyei sic zuqc hoic fai zoux longx nyei sic mv duqv zipv haaix nyungc fai oc, mv baac Ziouv daaih nyei ziangh hoc mbuo duqv siou-seng hnangv mienh zoux ndeic nor nor. Gorngv taux zoux ndeic mbuo haaix dauh hiuv nyei. Yie ganh naaic yie gorngv yie mv zoux jiex ndeic. Mv baac yie hiuv duqv gorngv yaac buatc mienh zoux jiex ndeic nyei mienh, yaac caux mienh gorngv waac zoux ndeic mienh, ninh mbuo gengh maaih noic gorngv fungc aqv. Yaac longc noic zuov jienv siou ndeic nyei laangh ziqc. Naaiv douc caamx oc, yie caux camv dauh mienh yiem dinh norm deic-bung gorngv waac, lengc jeiv yiem Jiex-Zei deic-bung mienh gorngv waac oc, ninh mbuo siou ziangx ninh mbuo mbiauh nzengc. Ninh mbuo siou ziangx nzengc mbiauh mi'aqv, ninh mbuo siou duqv mbu'ziex mbu'ziex mbuoqc, ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Ninh mbuo, yie jangx zuqc zinh ndaangc, ndaangc caux ninh mbuo gorngv waac ziouc oc, mv douc hnoi mbuo zoux haaix nyungc gong? Ninh gorngv, mv douc hnoi yie mbuo mbenc lingh. Ninh mbuo mbenc lingh oc, yiem ninh mbuo jiez gorn mbenc lingh liuz ninh mbuo zuangx jienv deix nyim. Liuz wuov deix mbiauh nyim cuotv daaih mbenc lingh la'haaix, longc ga'naaiv laih, longc ga'naaiv caix deix nie, bungx wuom bieqc daaih mbenc jienv lingh liuz deix mbiauh yaang hlo deix, ninh mbuo baeng deix yaang daaih mingh cepv. Ninh mbuo heuc cepv lingh nyei ziouc, cepv mbiauh coc. Cepv jienv oc, cepv jienv mbiauh coc, ninh mbuo zuqc zuov jienv oc. Ninh mbuo zuqc mangc jienv cepv liuz mbiauh, ninh mbuo zuov jienv goux jienv oc, mv bun saeng-kuv daaih, goux jienv zuov jienv lauh lauh nyei, liuz bun mbiauh haih hlo daaih. Ninh mbuo zuqc mangc jienv mv bun nauz daaih nyanc, mv bun gaeng daaih nyanc, dangv jienv deix oc, bun mbiauh cuotv daaih liuz, wuov nzunc hnoi ninh mbuo mingh haih mingh gaatv daaih fai mingh haih japv daaih oc. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo haih mborqv daaih, ninh mbuo zorqv daaih siou jienv. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo se daaih dorh mingh morc daaih oc, se daaih benx mbiauh daaih benx hmeiv daaih dorh mbuo nyanc nyei. M'deix ziangh hoc naaic mbuo buatc taux gengh lauh nyei, camv nyei, ninh mbuo gengh maaih noic diev gorx, ninh mbuo zuqc zuov jienv lungh duih mbiungc yaac zoux, lungh nqaai ninh mbuo zoux, ninh mbuo zuov jienv deix ziex nyungc nyei. Ninh mbuo zuov ziangh hoc naaic ninh mbuo mv namx hnyouv, gengh mv gunv gorngv ndongc haaix aqc fai orqc, buatc ninh mbuo jiez sin lungh njang nziouv nyei mingh zoux aqv, ndongc haaix aqc ninh mbuo zuov jienv ninh mbuo mv namx hnyouv yaac aqc. Yie jangx zuqc naaiv orqc, naaiv gorngv taux gorngv Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv mbuo zuqc hnangv nor zuov jienv orqc, zoux kuv sic naaic zuqc zuov jienv dongh mbuo duqv siou nyei siou-seng. Se gorngv mbuo haih hnangv nor hnamv taux hoz nqaang nyei orqc, zoux lingh nyei ziangh hoc naaic mv maaih haaix dauh, se gorngv mbuo mv hnamv taux gorngv dingc hnoi yie duqv mbiauh nyanc, mv zoux mv duqv nyanc orqc, oix zuqc zoux duqv nyanc, ninh mbuo se haih hnamv taux naaic, ninh mbuo se haih maaih hnyouv zoux mv deix ziex caamx nyei gong. Yie jangx taux naaiv, yie jangx taux nyei maa butv baengc wuov, lorz mv buatc baengc daaih. Wuov ndau, wuov ndau mun orqc, lorz nyungc, gorngv wuov ndau mun baac wuov ndau mun, wuov ndau mun baac wuov ndau mun. Zoux gorx janx lorz buatc daaih gorngv, ov, ninh jaang naaiv orqc maaih thyroid nyei sic. Mv baac lorz janx paaix aengx zuov. Zuov nyei ziangh hoc gengh haiz lauh gorx zuov jienv, mv daan hnangv naaic, zien-zien nor janx lorz buatc naaic, zinh ndaangc ninh mbuo lorz buatc, mv baac ih zanc mv nzunc ninh mbuo lorz buatc naaic, ninh mbuo ziux ninh la'kuotv lorqc, ninh la'kuotv jorm gorngv hnangv douz zieqc nor, janx nzuonx maengx janx za'bouc ziux ninh la'kuotv liuz ziux faaux jaang buatc daaih hnangv. Liuz wuov zuqc hnoi nor, lorz buatc daaih liuz wuov zuqc hnoi dorh mingh baeng liuz mangc zaah liuz mangc liuz, wuov zuqc hnoi yie mbuo zuqc lorz ndie-sai daaih tengx ninh paaix. Nor lorz naaiv lorz wuov, zoux sou naaiv zoux sou wuov, zuov jienv haiz lauh gorx. Zoux gorngv lorz duqv dauh daaih ninh laengz paaix aqv. Mv dauh zuov jienv laengz paaix mv baac zuqc zuov yietc hlaax nyieqc sai mingh buangh ninh. Buangh liuz ninh aengx zuqc mingh zuov yietc hlaax nyieqc sai mingh paaix. Zuov lauh gorx daaih zuov jienv ziangh hoc orqc, nyei die daaih gorngv, Aav, naaiv daaih maaih daaih haih daic nyei, zuov mv duqv taux wuov daic mv bei lorqc. Zuov jienv zoux sou yaac haiz lauh, zuov jienv lorz baengc yaac haiz lauh, zuov jienv ndie-sai paaix yaac haiz lauh, zuov liuz ndie-sai paaix yaac haiz lauh. Zuov naaic gengh aqc gorx, dongh zuov deix hnoi naaic gengh kouv gormx fungc aqv. Liuz jiex daaih norm buoqc zaangc nor, jiex daaih norm Friday nor, paaix duqv yietc hlaax nyieqc. Paaix liuz duqv yietc hlaax nyieqc orqc. Liuz nzuonx mingh mangc mbuo buatc taux orqc, liuz yie ziux kuaaiv fangx ninh mbuo i hmuangv fangx daaih orqc, liuz gorngv mbuo ninh nyanc duqv ga'naaiv lauh haic, ninh mingh buangh liuz janx, janx gorngv nyanc duqv nor, yie dorh ninh mingh nyanc hnaangx nor, dorh mingh nyanc baac hnaangx liuz dorh mingh ziux fangx daaih. Liuz ninh, yie mbuo ninh njiec jienv aamx fangx daaih, aamx jienv fangx daaih liuz, yie mbuo muoz-doic buatc ninh gorngv, O, laengz zingh haic, duqv buatc ninh aengx njiec nzuonx. Zinh ndaangc buatc soux-soux nyei ziex laaic lauh mv longx daaih, laengz buatc ninh nyei njiec nzuonx daaih nor. Liuz mv baac yie hnamv taux orqc, ninh zuov nyei ziangh hoc naaic gengh lauh gorx, laengz zingh Tin-Hungh en nyei orqc, bun paaix liuz, paaix liuz haih longx jienv mingh wuov douc. Mv baac yie buatc orqc, zuov nyei ziangh hoc naaic gengh mv zeiz hungh hec. Yietc hnoi mienh butv baengc nyei mienh naaic yietc hnoi zuov yietc hnoi naaic haiz lauh gorx, mbuo mv butv baengc mbuo haiz ziangh hoc jiex siepv gorx, butv baengc daaih bun ninh zueiz jienv ziex nzunc orqc, mingh taux ziex nzunc mangc daaih haih daic nyei. Mv baac cuotv liuz Tin-Hungh nyei en nzie jienv naaic hnangv nor, longc noic zuov hnangv meih zuov ndeic nyei mienh. Fai gorngv laih lingh liuz, cetv mbiauh liuz, goux jienv mbiauh mv bun saeng-kuv daaih nyanc liuz, tengx hnoi mbuo japv mbiauh daaih, mbuo mborqv mbiauh daaih, siou mbiauh, ziangh hoc gengh lauh nyei, mv baac nduov maaih noic gorx. Hnangv mbuo mv longx daaih mbuo zuov ndie-sai orqc, mbuo mv haih zoux, mbuo oix siepv gorx, mv baac paaix nyei mienh mv haih siepv. Zoux sou mv siepv, mbuo zuqc zuov jienv. Maaih ziex dauh butv baengc daaih yiem ziex norm dorngx diev jienv lauh gorx. Mbuo naaiv naaic mbuo zuqc jorm hnyouv nyei zoux kuv sic, mv daan gorngv weic zuqc mbuo hnamv taux ih zanc minc zinh, mbuo zuqc hnamv taux hoz nqaang daaih mbuo haih duqv siou-seng nyei. Ninh zuov lauh nyei, mbuo hnamv, hnoi duqv longx daaih nor hnangv nor. Sienx Yesu nyei mienh orqc, mv dungx namx hnyouv zoux kuv sic. Kuv sic se hnangv Baulo tengx Ko^lo^si jiu-baang daux gaux nor, hnangv naaic kuv sic haaix nyungc orqc? Kuv sic dongh naaiv, Ko^lo^si Sou da'1 zaang da'9 yiemc taux 12 yiemc yie doqc ndaauv nyei. Weic naaiv Baulo ninh gorngv mbuox Ko^lo^si Sou, Ko^lo^si saengv mienh, Weic naaiv yiem yie haiz liuz meih mbuo nyei jauv-louc wuov hnoi, yie mbuo maiv dingh liouh nyei weic meih mbuo daux gaux. Tov Tin-Hungh bun meih mbuo maaih yiem Singx Lingh daaih nyei cong-mengh caux heuc zoih haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Meih mbuo yiem seix zaangc ziouc haih zoux puix Ziouv yaac zanc-zanc zoux horpc ninh nyei hnyouv, haih zoux duqv nyungc-nyungc kuv sic, yietc zei hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh gorngv zoux haaix nyungc kuv sic orqc? Zoux kuv sic naaic dongh mbuo haiz Ziouv nyei waac nyei ziangh hoc, mbuo ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Yiem mbuo ziangh nyei maengc mbuo zuqc ziangh puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, zanc-zanc zoux nyungc-nyungc horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mv daan hnangv, mbuo zoux nyungc-nyungc naaiv benx kuv sic nyei naaiv. Naaiv naaic hnangv nor ninh gorngv, Tov Tin-Hungh longc njang-laangc nyei qaqv bun meih mbuo yiem nyungc-nyungc sic maaih qaqv henv jiex. Meih mbuo ziouc maaih noic diev duqv taux maanc sic, maanc gouv maanc doic oc. Laengz zingh Zaangc Diex weic ninh bun meih mbuo puix duqv caux ninh nyei maanc mienh oc, ninh gorngv maaih mienh maaih buonc yiem ninh njang-laangc nyei guoqv. Kuv sic mv daan gorngv zoux hnangv. Kuv sic naaic ziangh. Ninh gorngv mbuo haih ziangh kuv sic, ziangh caux zoux kuv sic. Baulo ninh daux gaux weic norm jiu-baang ninh gorngv bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh, bun ninh mbuo haih hnamv Tin-Hungh, bun ninh mbuo ei Tin-Hungh, liuz bun ninh mbuo haih ziangh ei Tin-Hungh. Naaiv zoux kuv sic naaiv hnangv nor. Zoux kuv sic naaic yiem seix zaangc zoux puix Ziouv, zoux horpc Ziouv nyei hnyouv, zoux nyungc-nyungc kuv sic. Sienx Yesu nyei mienh yiem seix zaangc oc, zoux kuv sic mv dungx namx hnyouv. Mbuo ziangh oc, mbuo baaux mienh mv ziangh Tin-Hungh, mbuo baaux diuh nzung wuov, yie zunv dingc hnyouv oix gan jienv Ziouv Yesu mingh. Maiv maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix ganh mingh. Laih lingh nyei mienh ninh gorngv maiv haih laih lingh liuz naaic nanv jienv laih lingh ga'naaiv huin nqaang nzuonx. Yie gan jienv Yesu mingh mv huin nqaang nzuonx. Zoux kuv sic naaic hnangv nor, caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh aeqv, maaih zoux kuv sic nyei biouv oc. Ziangh jienv Ziouv nyei ziangh biouv aac, mbuo Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh ziangh jienv yie ziouc ziangh biouv gitv, haaix dauh mv ziangh yie ziouc mv ziangh biouv, zuqc pitv guangc oc. Yiem Yo^han Sou 15 zaang naaic, ziangh Ziouv naaic maaih leiz gorngv muangx Ziouv nyei waac oc. Liuz mbuo muangx Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh, liuz bun Ziouv nyei waac daaih daav mbuo nyei dueiv, bun Ziouv nyei waac daaih gaatv dongh haaix nyungc mv horpc zuqc gaatv nyei oc. Haih zoux kuv sic weic bun mbuo jaa hiuv Tin-Hungh camv faaux. Da'nyeic Bide Sou da'faam zaang 18 yiemc gorngv, oix zuqc yietc zei hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc caux ninh nyei en ceix camv jienv faaux. Zoux kuv sic mienh naaic hiuv Tin-Hungh camv jienv faaux. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo se haih ei Tin-Hungh. Mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic mv haih ei Tin-Hungh oc. Mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic mv hnamv Tin-Hungh. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Mbuo mv haih sienx Tin-Hungh daaih gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh mv baac mbuo mv ei Tin-Hungh naaic mv haih. Mbuo yaac mv haih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mv ei Tin-Hungh naaic doix-dekc taux mbuo gorngv nyei waac oc. Yietc nyungc hnangv nor. Da'faam nyungc nqa'haav laai nyungc oc. Maaih qangx oc, maaih qangx nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo maaih qangx nyei ziangh hoc mbuo gengh zuqc zoux. Maaih qangx nyei ziangh hoc naaic mbuo zuqc jorm hnyouv zoux kuv sic. Maaih qangx nor, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv Baulo mbuox Gaa^laa^tie Saengv, ninh gorngv hnangv naaic, haaix zanc maaih qangx, haaix zanc maaih qangx oix zuqc zoux kuv sic tengx mienh, lengc jeiv oix zuqc tengx weic sienx Yesu benx yietc biauv nyei mienh wuov deix. Ninh gorngv mbuo zoux kuv sic naaic, mbuo ziangh mbuo zoux naaic, mv daan gorngv mbuo zoux haaix nyungc mbuo zuqc jorm hnyouv zoux kuv sic oc, weic mbuo zuangx nyei mbuo duqv siou hnangv. Mv baac mbuo siou nyei naaic, mbuo jorm hnyouv zoux kuv sic, mv daan gorngv mbuo duqv siou ih zanc, mv baac mbuo nyei siou-sengh naaic dorh yiem nqa'haav hingv dorh Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc. Mv baac mbuo maaih qangx nor, mbuo maaih qangx nor, mbuo oix zuqc jorm hnyouv zoux kuv sic. Maaih qangx joux waac naaic jienv haic bun mbuo oc. Sienx Yesu mienh weic Yesu nyei nziaamv, mbuo benx muoz-doic, benx hmuangv doic. Mv gunv gorngv mbuo nyei domh mienh haaix nyungc mienh, mbuo haaix nyungc fingx, yiem haaix norm dorngx daaih baac, mbuo mv maaih nziaamv-fei nyei cien oc. Deix baav mbuo mv maaih nziaamv-fei cien yiem naaiv jiu-baang naaic mv jienv. Jienv jiex naaic mbuo sienx Yesu mienh, lengc jeiv mbuo sienx Yesu mienh, weic Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo, weic Yesu nyei nziaamv maaiz mbuo nzuonx daaih, mbuo naaic cien weic Yesu nyei nziaamv gauh cien jiex dorh zeix lungh zeix ndau dauh nyei cien oc bun mbuo. Weic naaiv longc qangx oc, laanh caux laanh zoux kuv sic. Ninh gorngv yiem mbuo jiu-baang nyei mienh naaic, mbuo haih horpc zuqc laanh zoux laanh. Qangx oc, qangx joux waac naaic, mbuo mouz laanh zanc-zanc maaih nyei. Muangx longx joux waac, qangx oc, mbuo zuqc longc qangx zoux kuv sic. Qangx naaic mbuo mouz laanh mienh zanc-zanc maaih nyei, mv baac mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv mingh. Qangx naaic mbuo zanc-zanc maaih nyei oc, mbuo oix zoux naaic mbuo maaih qangx nyei. Mienh naaic zorqv ninh mbuo oix zoux haaix nyungc naaic ninh mbuo maaih ziangh hoc, maaih qangx, maaih zinh nyaanh, maaih ninh haih zorqv duqv mingh zoux nyei. Mv baac ninh mbuo zuqc hiuv duqv gorngv ninh mbuo ziangh hoc yiem ninh mbuo maengc naaic nangv jienv njiec, mbuo gox jienv mingh naaic, mv zeiz gorngv mbuo gox jienv mingh. Mbuo nyei sin naaic mbuo daic jienv mingh oc, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv mouz laanh mienh maaih nzunc oix zuqc daic. Daic liuz mbuo zuqc gorngv mengh dongh mbuo ziangh nyei hnangv nor weic Tin-Hungh. Mbuo hnangv nor ziangh nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien oix zuqc biuv mengh oc, mbuo mienh gorngv binv mengh mbuox Tin-Hungh mbuo hnangv nor ziangh nyei. Dingc ziangx maaih hnoi mbuo zuqc daic nyei. Hnangv nor naaic yietc hnoi yietc hnoi mbuo daic jienv mingh, mbuo mv zeiz gox jienv mingh hnangv. Mbuo nyei sin daic jienv mingh. Mbuo yaac haih piatv qangx yiem mbuo nyei maengc oc. Se gorngv mbuo zoux liangx-ndeic mienh naaiv naaic gorngv taux piatv qangx oc. Oix zuqc maaih qangx nyei ziangh hoc oix zuqc jorm hnyouv zoux kuv sic. Ninh gorngv hnangv naaic mbuo zanc-zanc maaih qangx naaic mbuo zuqc zoux kuv sic. Yie gorngv mbuox mbuo mienh oc, qangx nor mbuo mouz laanh mienh zanc-zanc maaih nyei, mv baac ziangh hoc nor nangv jienv njiec. Mbuo haih piatv qangx oc yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo zoux lingh ndeic, zoux liangx-ndeic nyei mienh, mbuo piatv nor gengh maaih domh sic. Mbuo piatv oc, mv zuangx doix cun-ciou, ninh mbuo gengh piatv mv duqv siou. Meih taux zuangx nyei ziangh hoc meih zuqc zuangx, meih mv zuangx ziangh hoc meih zuangx nor, meih mv duqv zuangx nor, meih zanc piatv mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo bangc lungh qiex bangc mbiungc zoux ziex nyungc nyei. Se gorngv zuangx jienv mbiauh mv baac mbuo piatv mv siou nor, mbiauh dopv njiec daaih oc, liuz ndortv njiec ga'ndiev ndau nzengc, mbuo mv siou, gaeng fai saeng-kuv fai oc, nauz fai diuh nyungc nyanc nzengc mi'aqv. Taux siou ziangh hoc mbuo gengh zuqc huaang jienv siou, gaanv jienv siou. Hnangv mbuo baaux nzung nor, mbiauh yangh nzengc, qiemx zuqc mienh gaatv siou nor, mbiauh naaic ndortv njiec ga'ndiev ndau daaih nor, siou daaih yaac mv benx nor, weic zuqc maaih nie guoqv jienv mi'aqv. So zuqc yiem gu'nguaaic mbuo gaatv daaih siou hnangv nor. Se gorngv mbuo zuangx jienv mbiauh mv baac mv piatv ziangh hoc siou, mbuo yaac mv duqv nyanc. Mbuo oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc, zuangx longc duqv ziangh hoc siou yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo mv dungx piatv qangx yiem mbuo nyei maengc. Yiem mbuo nyei maengc yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh gorngv taux piatv qangx nor, mbuo hnamv taux mbuo ganh maengc nor, yiem mbuo nyei maengc mbuo maaih ziex nyungc dongh mbuo funx benx piatv qangx. Mbuo piatv qangx oc, hnamv nzuonx mbuo ganh nyei maengc oc, hnamv mangc gaax maaih mbu'ziex nzunc. Maaih haaix nyungc dongh mbuo funx benx mbuo piatv qangx oc? Maaih ziex nyungc mbuo piatv nyei naaic, hoic deix baav mbuo hnangv, zeix deix mbuo nyei maengc hnangv, mv baac mv hoic maengc. Oc, mbuo gorqv-fiqv gorx mbuo hnamv nzuonx oc, mbuo piatv qangx mingh, yie piatv qangx mingh, zoux haaix nyungc mv zoux oc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv maaih ziex nyungc nyei. Mbuo hnamv taux zinh ndaangc mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih biauv zanc gorx, mbuo piatv qangx mv maaiz nziouv deix, ninh zanc jaaix gorx, mbuo piatv qangx hnangv nor. Naaic maaih ziex nyungc mbuo piatv qangx naaic mv hoic mbuo ih zanc maaiz mv baac mv zaih. Mv baac oc, nyungc baav piatv nyei qangx naaic, yietc liuz mv haih yienc aqv, korqv-fiqv mv haih nzuonx aqv oc. Yietc nyungc dongh mbuo mv dungx piatv qangx naaic, mbuox mienh taux kuv fienx. Mv dungx piatv qangx zoux kuv sic mbuox hmuangv doic, mbuox mbuo nyei haih nzauc doic, mbuox mbuo laangz zong doic taux kuv fienx, weic zuqc se gorngv ninh mbuo piatv kuv fienx oc, ninh mbuo mv sienx Ziouv oc, yietc liuz yietc seix ndortv deic nyuoqc leih Tin-Hungh. Yietc liuz mv duqv caux mbuo yiem. Se gorngv mbuo nyei seix zaangc ziangh hoc nangv gorngv yiem naaiv baamh gen lorqc, mv baac mbuo sienx Ziouv mienh nqa'haav hingv mbuo yietc liuz yietc seix duqv yiem tin-dorngh, mbuo juangc jienv yiem wuov norm dorngx. Yiem naaiv baamh gen mbuo mv juangc biauv, mv baac yiem wuov tin-dorngh mbuo juangc norm dorngx yiem. Mv baac mv gunv gorngv mbuo yiem naaiv juangc jienv biauv yiem, mv baac zorngv mbuo piatv qangx mbuo taux kuv fienx oc, mbuo nzuonx seix yietc dauh mingh yietc norm dorngx. Oc, hnangv Ging-Sou gorngv nor, butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv, Laa^saa^latv sienx Yesu oc, qiex dangx fin-mienh dorh mingh tin-dorngh. Laa^saa^latv butv-zoih, ninh gorngv mv dauh butv-zoih mienh qiex dangx oc, ndortv njiec yiemh gen deic nyuoqc oc. Yiem deic nyuoqc zuqc zeix zuqc kouv. Mbuo doqc naaic Lugaa Sou 16 zaang mbuo buatc taux haaix zuqc kouv. Ninh gorngv ninh haiz hnamv nzuonx gorngv nzuonx mingh mbuox wuov deix mienh maah, nzuonx mingh mbuox maaih mienh zunh doz mbuox ninh mbuo, ninh mbuo mv muangx naaic, daic mingh nyei mienh nzuonx mingh ninh mbuo yaac mv sienx. Weic naaiv mbuo maaih qangx mv dungx piatv oc. Mbuo nyei maengc naaic piatv qangx. Se gorngv ih hnoi benx mbuo nyei nqa'haav laai nyei wuov hnoi nor, mbuo oix zoux haaix nyungc? Piatv qangx naaic hnangv nor nyei. Meih zengc njiec nyei qangx naaic, meih oix zoux haaix nyungc? Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc. Se gorngv ih hnoi yie benx nqa'haav laai, ndie-sai gorngv yie daic aqv, gorngv yie maaih baengc ih hnoi daic aqv oc. Maaih camv dauh yie hiuv duqv nyei, ninh mbuo maaih nyungc baengc daaih ninh mbuo ziangh mv duqv lauh aqv. Ndie-sai gorngv ninh mbuo ziangh mv duqv lauh aqv oc. Maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie oc, ninh ziangh mv duqv lauh aqv. Ninh nor ninh mv lauh duqv buangh Tin-Hungh aqv oc. Yie mangc ninh sin daaih gengh hnangv nor fouv nzengc, zaux huv. Ninh ga'naaiv mv dauh janx-doic naaiv longx nyei. Ninh sienx Tin-Hungh nyei, ninh zaux, ninh gorngv zanc-zanc huv, ninh zorqv nyungc heh daqc jienv oc, weic zuqc ninh maaih ziex nyungc baengc daaih zoux ninh sin hnangv nor. Ninh gorngv ninh daaih mv lauh duqv buangh Tin-Hungh aqv. Mbuo mv zuqc hnangv nor oc. Liuz se daaih naaic taux mbuo zengc njiec nyei qangx mbuo zuqc zoux haaix nyungc, gunv longc mv norm qangx daaih zoux aqv oc. Mv gorngv corc ih hnoi nyei nqa'haav laai hnoi yie gorngv mbuox nyei maa nyei die wuov laengz zingh fai oc, nor mbuo gunv gorngv aqv. Mbuo gorngv mbuox nyei fu'jueiv yie hnamv ninh mbuo nor gunv gorngv aqv, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv oc. Maaih ziex dauh ninh mbuo mv maaih qangx, liemh zeih maaih sic daaih oc, ninh mbuo daaih mv duqv gorngv oc. Yiem naaiv siepv yiem maaih ziex dauh oc, zorqv mbuo doqc taux lungh ndiev mienh maaih ziex dauh naaic ninh mbuo liemh zeih mv maaih qangx gorngv, weic zuqc ninh mbuo maaih baengc. Maaih deix hnamv gorngv, o, yie oix mbuox kuv fienx mbuox nyei hmuangv doic. Hnangv naaiv ih hnoi nzuonx mingh gorngv mbuox. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc meih mv hiuv duqv meih nyei ziangh hoc, mv hiuv duqv ninh mbuo ziangh hoc. Hnangv nor ih zanc meih maaih nyei ziangh hoc, meih maaih qangx naaic, meih zuqc gunv gorngv mbuox dongh norm ziangh hoc aqv. Maaih deix gorngv, yie gorngv mbuox yie hnamv nyei mienh, yie hnamv ninh mbuo nor. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo gunv gorngv aqv, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv mbuo maaih qangx fai maiv qangx. Mbuo buatc nyei mienh piatv qangx nyei mienh naaic, bungx sin bungx qiex nyiemv naaic hnangv nor. Yie buangh camv nyei dongh ninh mbuo maaih qangx gorngv hnamv nyei, ninh mbuo i hmuangv naaic nzuonx seix baac ganh nyungc nyei. Mv baac nzuonx seix baac bungx sin bungx qiex nyiemv oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh mbuo piatv qangx. Mv zeiz gorngv ninh mbuo jangx taux dauh mienh, dauh mienh butv baengc ziex laaic lauh, ninh mbuo hiuv duqv gorngv kouv gorx, yiem naaiv seix zaangc kouv gorx, mv baac ninh mbuo piatv qangx mv gorngv taux dongh ninh mbuo oix gorngv nyei yiem ninh mbuo hnyouv. Mv gunv fu'jueiv domh mienh baac, maaih zeiz douz domh mienh nyei mienh ninh gorngv, yie mbuox nyei fu'jueiv yie hnamv ninh mbuo oc. Mv baac yie caux nyei fu'jueiv lauh haic mv gorngv waac. Mbuo mbuox ninh mbuo gorngv mbuo hnamv ninh mbuo, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv mv oix piatv qangx. Mbuo fu'jueiv naaic oix hiuv duqv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo nyei. Hnangv mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz nor, mbuo oix hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo nyei. Weic naaiv Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo. Naaiv jienv gorngv nyei maaih mienh camv nyei ngorc hnamv yiem ninh mbuo maengc. Maaih deix fu'jueiv oc, ninh mbuo domh mienh corc yiem jienv nyei oc, ninh mbuo gorngv laengz zingh ninh mbuo domh mienh fai oc, fai gorngv zieqv duqv domh mienh en zingh fai, ninh mbuo mv zoux ih zanc oc, zaih dangh nziouv zanc piatv qangx nor ninh mbuo hnamv nzuonx. Weic zuqc mbuo mouz laanh mienh buatc jiex nyei mienh nyei, yie gorngv aac, piatv qangx nyei mienh mbuo buatc nyei oc. Nyungc baav piatv naaiv mv benx domh sic lorqc. Piatv qangx naaiv mbuo korv-fiqv gorx hnamv nzuonx hnangv, mv baac mv zaih mv benx maengc nyei sic. Korv-fiqv mv nzuonx hnangv, mv baac nyungc baav piatv qangx nor yietc liuz hnamv nzuonx. Haaix gorngv nor, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, mv dungx piatv qangx zoux kuv sic, mv dungx guangc ziangh hoc dongh Tin-Hungh corc bun mbuo maaih qangx maaih maengc maaih nyei ziangh hoc, zoux kuv sic zanc-zanc zunh kuv fienx mbuox mienh. Lorz qangx daaih mv gunv maaih haaix nyungc qangx, maaih qangx mbuo lorz qangx daaih mbuox mienh taux kuv sic nyei jauv, kuv fienx nyei jauv. Maaih qangx mbuo zoux kuv sic bun mienh muangx mangc. Maaih qangx mbuo gorngv kuv fienx bun mienh muangx. Weic naaiv ninh gorngv zoux kuv sic zanc-zanc zunh kuv sic yiem mbuo maengc hnangv Baulo, Yesu ninh gorngv nor, yiem Matv^taai Sou 5 zaang 16 gorngv, meih mbuo yaac oix zuqc zoux dang ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Ninh mbuo buatc mbuo zoux nyei kuv sic, maengc oix zuqc zanc-zanc zoux, nzuih yaac oix zuqc zanc-zanc zunh kuv fienx. Buatc zoux kuv sic hnangv Yesu oc, ninh dunh yunh nyei zoux kuv sic, ninh zungv zuqc gorngv nyei. Mbuo zoux nyei kuv sic mbuo yaac zuqc gorngv fih hnangv nyei. Kuv fienx hnangv nor. Mv hiuv duqv Tin-Hungh oc, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo daaih baamz zuiz daaih zoux waaic nyei, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv zoux horpc nyei sic. Ninh mbuo mv maaih Singx Lingh yiem ninh mbuo hnyouv bun ninh mbuo haih zoux longx nyei sic. Ninh mbuo haih zoux longx nyei sic nyungc baav nyei, mv baac ninh mbuo mv haih maaih hnangv Singx Lingh bun ninh mbuo zoux nyei kuv sic. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo haih zoux kuv sic yiem mbuo nyei biauv, yiem mbuo nyei jiu-baang, yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei deic-bung, weic bun mienh haih taaih tin-dorngh Diex. Yiem mbuo nyei laangz naaiv oc, mienh gorngv, Ov, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zoux kuv sic, mienh taaih Tin-Hungh. Corc mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv zoux kuv sic, mienh daanh Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo zungv mv hiuv duqv haih mangc, ninh mbuo mangc mbuo nyei maengc. Mbuo mv zuqc gorngv taux kuv fienx, ninh mbuo mangc kuv fienx yiem mbuo nyei maengc. Naaic gaax ganh oc, maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh buatc mbuo zoux nyei kuv sic, buatc mbuo ziangh nyei maengc, ninh mbuo taaih fai daanh mbuo nyei Zaangc Diex. Yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv sienx Tin-Hungh mienh, mbuo naaic naaiv hiuv duqv oc. Setv mueiz waac. Ziouv nyei waac hatc mbuo zoux kuv sic mv dungx namx hnyouv. Yie se daaih gorngv oc, dorh naaiv daaih tiuv daaih benx gorngv mbuo zuqc jorm hnyouv zoux kuv sic. Ging-Sou ninh gorngv zoux kuv sic maiv dungx namx hnyouv nor, mbuo zuqc jorm hnyouv zoux kuv sic. Se gorngv mienh sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux, se hnangv zuangx nyim njiec ndau nor, siou daaih bun mbuo zuqc daic. Mv baac se gorngv ei Singx Lingh ziouc bun mbuo siou nyei duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo haih zoux kuv sic, haih maaih siou nyei weic zuqc mbuo bun Singx Lingh zuangx ninh nyei nyim yiem mbuo nyei maengc oc, bun Singx Lingh zoux nyei gong dorh Tin-Hungh nyei waac daaih zuangx nyim njiec mbuo nyei maengc, fuqv wuom yiem mbuo nyei maengc. Camv nyei mbuo buatc mienh oc, sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei bun ninh mbuo duqv daic. Mv baac se gorngv ninh mbuo ei jienv Singx Lingh zoux nyei bun ninh mbuo duqv ziangh maengc. Maaih camv nyei zoux kuv sic mv liemh zeih duqv siou. Mv baac Ging-Sou ninh laengz jienv gorngv mbuo zoux kuv sic nyei mienh, mbuo mv zeiz mangc taux minc zinh duqv siou. Mbuo duqv siou nyei oc, mbuo nyei siou-sengh naaic dongh Yesu daaih nyei ziangh hoc. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux, se gorngv mbuo mangc taux baamh gen mbuo buatc mienh duqv siou nyei, mbuo gorngv, Ov, mbuo zoux kuv sic haaix jangx duqv siou? Mv zoux kuv sic baamh mienh corc daanh mbuo, gorngv mbuo hngongx. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, mbuo zoux kuv sic mienh heuc mbuo mv dungx namx hnyouv. Taux ziangh hoc mbuo duqv siou nyei, Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv naaic, ninh ei jienv ninh nyei waac zoux. Yie oix dorh Ziouv nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv, nunc mbuo nyei hnyouv gorngv Tin-Hungh nyei waac daaih mbuox mbuo gorngv oc, heuc mbuo zuqc zoux kuv sic. Mv dungx laaic duqv gorngv meih mbuo zoux nyei kuv sic, mienh mv buatc mbuo mv zoux. Laaic duqv mbuo zoux nyei kuv sic naaic, ih zanc mv buatc mv duqv zingh nyeic nor mbuo mv zoux. Daaih zoux kuv sic naaic daaih maiv lamh longc, mbuo mv oix zoux. Mbuo zuqc jangx jienv Baulo mbuox Ko^lin^to Saengv nyei jiu-baang ninh gorngv, Yie hnamv nyei gorx-youz aac, weic naaiv meih mbuo oix zuqc sienx wuonv, maiv dungx tuix. Oix zuqc zanc-zanc cuotv qaqv zoux Ziouv nyei gong fai zoux kuv sic, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv meih mbuo weic Ziouv zoux nyei gong maiv maaih yietc nyungc maiv lamh longc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 58 yiemc. Norm jiu-baang yaac namx hnyouv fih hnangv nyei. Ninh gorngv heuc mbuo mv duqv tuix bouc zoux nyei kuv sic, mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, mbuo ganh zuqc sienx wuonv Tin-Hungh zoux kuv sic. Zanc-zanc zoux gong weic Ziouv nyei gong zoux kuv sic, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mv maaih nyungc mbuo zoux nyei gong naaic maiv lamh longc. Yietc zaanv wuom weic Yesu mbuox bun mienh zungv maiv lamh longc nyei kuv sic fai longx nyei sic, fai gorngv zoux horpc Ziouv nyei hnyouv naaic, bun mbuo duqv njoux nyei mienh zoux nyei mbiuv oc. Naaiv E^fe^so Sou, duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei en. Duqv njoux nyei mienh naaic zoux kuv sic benx mbiuv. Baamh mienh haih sienx weic ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en. Mv baac sienx liuz Tin-Hungh mienh naaic, mbuo gengh zuqc ziangh maaih kuv sic nyei maengc yiem mbuo nyei maengc. Se Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih bun mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Sienx Yesu mienh caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, weic yiem seix zaangc zoux kuv sic, dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc liuc leiz ziangx oix bun mbuo zoux nyei kuv sic. Zoux kuv sic se zuangv Yesu, zuotc Yesu nyei maengc yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Ziouv caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh naaic, mbuo zuqc zoux dongh Yesu zoux nyei. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, hnangv nor zoux kuv sic. Yesu daaih taux naaiv baamh gen zoux kuv sic. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc zoux kuv sic. Zoux kuv sic mienh mv dungx namx hnyouv, jorm hnyouv zoux kuv sic yiem mbuo nyei maengc. Kuv sic naaic benx mbiuv gorqv mbuo hiuv duqv kuv sic wuov dauh Ziouv. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Zaangc Diex, meih nyei waac gengh cing-mengh nyei, heuc mbuo oix zuqc jorm hnyouv zoux kuv sic, heuc mbuo mv dungx namx hnyouv zoux kuv sic. Yiem naaiv baamh gen naaiv, Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo mv mangc dingc Ziouv nor, yie mbuo buatc ziex nyungc nyei, yie mbuo zoux kuv sic mienh yaac haih namx hnyouv nyei. Weic naaiv tov Singx Lingh zoux gong bun yie mbuo zanc-zanc nitv fatv Ziouv, bun yie mbuo zanc-zanc dorh Ziouv nyei waac daaih orn jienv yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih bun yie mbuo nyei hnyouv haih nyiemz fingv jiex daaih, bun yie mbuo mv dungx namx hnyouv, Zaangc Diex. Weic zuqc Ziouv zeix yie mbuo daaih, mv daan naaiv hnangv, Ziouv zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Ziouv bun yie mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh mienh, yie mbuo zuqc zuotc Yesu Giduc zoux kuv nyei nyungc zeiv, zoux kuv sic, dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc liuc leiz ziangx bun yie mbuo zoux nyei, Zaangc Diex. Meih paaiv yie mbuo mouz laanh mienh ei jienv meih nyei gong zoux, Zaangc Diex. Weic naaiv bun yie mbuo mv dungx piatv. Zuov taux yie mbuo nzuonx seix, yie mbuo haih gorngv yie mbuo zoux ziangx Ziouv nyei gong. Weic naaiv, Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv. Ziouv mv nqemh yie mbuo, bun yie mbuo maaih buonc caux jienv Ziouv hnangv zoux ndeic nyei mienh. Ziouv zoux nyungc-nyungc, Ziouv njoux mienh, mv baac Ziouv bun qangx yie mbuo zunh kuv fienx mbuox mienh, bun mienh haih duqv njoux. Gengh mbuoqc horngh peix fuc nyei hnangv zoux ndeic mienh nor, Ziouv ganh bun gaeng-zuangx hlo, Ziouv bun mbiauh cuotv daaih, bun maeqc cuotv daaih, mv baac Ziouv bun mienh haih dorh mingh, dorh nyim mingh zuangx njiec ndau. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih buonc caux jienv Ziouv juangc gong zoux. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo nyei maengc gengh maaih ziex nyungc nyei jiex, maaih ziangh hoc zoux dongh jiex nyei. Mbuo longc maengc zoux dongh jaaix nyei. Mbuo maaih zinh zoux dongh oix nyei. Mbuo nyei maengc za'gengh maaih nduqc diuh hnangv. Mbuo nyei ziangh hoc nangh jienv nyei, ziangh weic ganh fai ziangh weic Ziouv, mbuo zoux weic Ziouv se maiv ndortv. Longc ziangh hoc zoux Ziouv jiu tong, longc ziangh hoc caux ganh hmuangv doic, longc ziangh hoc dingc gorngv hitv kuotv, ziangh maaih maaih hnamv nzuonx nyei maengc, longc ziangh maengc zoux puix Tin-Hungh, longc zinh zoih weic Ziouv nyei gong, longc ziangh nyei weic fu-sux Ziouv, longc ziangh hoc buoqc zaangc Tin-Hungh, longc zingh ginx bun mienh taaih Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.